У цьому відео ознайомимося з естонськими службами підтримки постраждалих осіб. Гаряча лінія надає оперативну допомогу людям, які постраждали внаслідок правопорушень, недбалості чи жорстокого поводження або зазнали фізичного, психологічного, економічного або сексуального насильства. Послуга безплатна й доступна цілодобово. Допомогу надають естонською, англійською та російською мовами. Як і ще можна звернутися в службу підтримки постраждалих осіб? У кожному окрузі Естонії є принаймні один працівник допомоги постраждалим особам, який у разі потреби допоможе розв'язати ваші проблеми? Якщо ви постраждали від злочину, ваші турботи не можуть бути дрібними чи незначними. Не соромтеся звертатися до фахівця з підтримки постраждалих по пораду й підтримку в розв'язанні будь-яких проблем. Поліція співпрацює з органами влади, які надають допомогу, і в разі потреби залучає працівників соціальної сфери, захисту дітей чи допомоги постраждалим особам. ohvriabi kriisitelefoniga üks üks kuus null null kuus tuleks ühendust võtta siis , kui oled langenud ohvriks või kogenud mõnda muud traumeeriva mõjuga sündmust . aga ühendust võid võtta ka siis , kui oled näinud , kui kedagi teist on kuidagi halvasti koheldud või ta on langenud ohvriks . või sa oled kogenud õnnetust ja sa ei tea , kuidas abi saada . meie kriisitelefon töötab ööpäevaringselt ja sa võid meile helistada ka välismaalt . me pakume abi eesti , vene ja inglise keeles . traumeeriva mõjuga sündmustest tuleb sul hakkama saata uute kogemustega , mis võivad olla sulle võõrad . sa koged emotsioone , näiteks viha , hirm ja sa ei oska nendega toime tulla juhtunust rääkimine võib olla raske , aga rääkimata jätmine võib olukorra veelgi keerulisemaks teha . oleme sulle olemas ööpäevaringselt ja sulle sobival ajal nii veebis www.palunabi.ee kui ka telefonis üks üks kuus null null kuus . sa võid meile helistades olla anonüümne ja võid meile helistada korduvalt me ei anna sulle hinnanguid ja vajadusel saame sulle ise tagasi helistada , et kokku leppida just sulle sobiv abi . sa võid meile helistada kohe peale sündmust või ka pikema aja möödudest . pakume sulle samuti kriisinõustamist ja räägime sulle sinu õigustest ja abivõimalustest ja vajadusel viime kokku sind õigete spetsialistidega . meie poole võid pöörduda siis , kui oled langenud süüteo ohvriks , näiteks rünnak , asjade või autovargus , pettused ja muu selline . kui sa oled langenud hooletusse jätmise või halva kohtlemise ohvriks , siia alla kuulub ka töö kiusamine . kui sa oled langenud vaimse , füüsilise , seksuaalse või majandusliku vägivalla ohvriks , näiteks sinu elukaaslane kontrollib sinu rahakasutust , kui sa oled näinud kedagi teist langemas ohvriks või oled ise kogenud mõnda traumeerivat sündmust või kui oled kaotanud kuriteo või õnnetuse tagajärjel oma lähedase inimese . kui sul on näiteks töökeskkonnaga seotud muresid , hilinenud palgamakse , halvad töötingimused või muu selline , siis pöördu Tööinspektsiooni nõuandeliinile . ohvriabikriisi telefonil nõustatakse sind eesti , vene ja inglise keeles . ohvriabitöötaja kaudu saad sa psühholoogilist abi , taotleda toetust kuriteo ohvritele ja küsida abi lähisuhtevägivalla osas lisaks aitavad ohvriabi töötajad läbi viia konfliktivahendust kannatanu ja toimepanija vahel , et vähendada materiaalset ja vaimset kahju . olemas on ka inimkaubanduse ennetamise ja ohvriabi nõustamise liin , kuhu saab pöörduda , kui sind on tööalaselt ära kasutatud või sind on sunnitud tegema tööd , millega sa ei ole nõus . sind on petetud ja sinuga on kokkuleppeid rikutud või kui sa tead kedagi , kes töötab ebainimlikes tingimustes või teda on sunnitud tööle , siis pöördu palun nõuandeliinile telefonil pluss kolm seitse kaks kuus kuus null seitse kolm kaks null või kirjuta meile email inimkaubandus ätt sotsiaalkindlustus punkt ee . Sa võid meile kirjutadas ja helistades olla anonüümne ja nõuandmine on sulle tasuta. Більше інформації про підтримку постраждалих естонською, англійською та російською мовами. Чат для підтримки постраждалих осіб доступний на цьому сайті.